ina le ntsigela ga mogana batho dia tsana ke botse ke mpelle kanyana go phela le di retsana ke ne ke le ba ona teng mapote dingakeng itse ke fihla teng hanga ba ka dula le go dula ke fihle ke lona tila phokujwe ne ke fetela monetsana ga mmang go bona itse nga ke fihla teng ka fumana tips and tips theka le sesana mmaka ditjaba ke mmotsa o ka e moetapele wa ka ntate maime ka poma ya go phethaka sa o thibya mole go kgelebetsa le gabeya tila e le nkemele ke le ba ona teng mane batho ba maqheku le mo teng ke la ga dino bona ke bua ka madimo a kgala bo motho bo mosonsonyane o ga go tsona se ka tsena le bona bo mo khitli batho ba o sotla bo ntate mogolo maka ga bo ntate mogolo maka na motswetse batho ba bana ba tla kona mengwaneng ba le batho ba bosibo mo gogong wa gota tshetse bona hata ba o le teng ke fitile mo halotso ha mmapane ke ne ile tsona na le diari ne ke le ba ona teng ha e swa puana itsa ke fitla teng ka fumana mme mosadi wa batho a tseba a dutse motshio ke mo dumedisa ke mme dumela mosadi wa batho a tsana o gala mpe palo ke le sia ke ba palla ka mesebeng a ngwana ka go dule fatseng ke go kokela ka senkantana seno se dula kantshaneng ya temelo tswa kwa kokolo sene le kokolo saneng ka go yena mme ke go pa o kompontshagala ka ditlo ke batla o tswa gona ngwana se wa moshanyana ka ba o kae ka bona nsutisa ka mabitleng go ka tlhola ke pelo ka ba sekella nna ha ke lla ke shebile sakeng itsa ke fitla sakeng ka fumana gomeso ke gape mannana na tsona tla ba disa ba e tlhoile tsona tla ba e tlhoile go gomeso ke na se bile sheba ka mo go mo ke botsa ba disa ba nna go le etsa go ang go bena ke tsala ta go re ga stembe ke se goeng ba go nna mo go lona ka sola ka tlhathuka shapa fatshe mona mo go bona se fateng banna ke ra go thipa ka bohaleng ke bua ka ena mmaphakiso le tebela mo ngwana le mitsa matšhaisa ga ngwane ha e so buana go